Creo que hay mucha gente que se va a sentir reflejada con lo que voy a contar, sobre todo si duermes en pareja, porque vamos a hablar precisamente de esto. Qué Señor, cosa tan saneada, puede tan ser, por ejemplo, limpia. Pepe, puede Muy ser bien. Antonio, incluso puede ser Lucía. Laura, claro. Marta. Exactamente. En cualquier caso, la ciencia ya lo acaba de confirmar. Atención con esto porque es real. Algunos ronquidos alcanzan los 80 decibelios. ¿Qué son 80 decibelios? Pues es intentar conciliar el sueño junto a una ambulancia en pleno servicio de urgencias. Fíjate, ¿eh? Algunos ronquidos ya ha visto la ciencia que tienen mucho que ver, por ejemplo, con el sonido de un tubo de escape de una moto, Ajá. cuando lo tienes arrancando a tu lado, o con un tráfico intensísimo, muy concentrado. Así que cuando alguien se levanta por la mañana y ha tenido al lado roncando a alguien que no le ha dejado dormir, es como si hubiera tenido la sirena de una ambulancia en su cabeza y en su oído toda la noche. Qué pena. Ánimo si es tu Ánimo. caso y Y si ahí tienes al lado a alguien que ronca mucho, que puede ser tu pareja o tu padre o tu Bueno. madre o quien sea. Buscar soluciones, que seguro que las hay. Seguro.